Khulumkha, takhuk tei bukhuk song, haino hai hambai yapharo ang channel o phaiwi manjak phaimani bagwi. Takhuk tei bukhuk song, chwng tini chini video o nailainai Tripura ni kaisa Krishi Gobeshona Doptor ba Indian Council of Agriculture Research ni twi je kaisa chakri ni khobor ongkhorwi phaikha ba advertisement ongkhorwi phaikha, abono twi chwng tini chini video o kisa kok salainai. O chakri ni notification buphuru ongkhorwi phaikha, o chakri ni bagwi last date koi tarik jora rok tongkho, bo post ni bagwi o chakri ongkhorwi phaikha, aboni logi notification o tamo tamo nangmani details rok borok rikha, oborokno twino chwng tini chini video o kok salainai. Phaidi khe takhuk tei bukhuk song, leya karwi chwng tini o chini video no chenglai sinai. Takhuk tei bukhuk song, notification o puilano norok oro swijak nugwi tongmano, Indian Council of Agriculture Research, ICAR Research Complex for North Eastern Hilly Region, Tripura Center, Post Office Lembucherra, 799210, West Tripura. Omo wngkha bini office ni address. August ni 27 o notification ongkhorwi phaikha. Advertisement o puilano borok swijakha, "Eligible candidate are invited to appear for walk-in interview for the following posts to be held in the office of the Joint Director, ICAR Research Complex for North Eastern Hilly Region, Tripura Center, Lembucherra, West Tripura at 11 AM on 11 September 2020." O notification o borok o jaga sajakha, Indian Council of Agriculture Research ni twi kaisa chakri ni khobor ongkhorwi phaikha. O chakri ni bagwi norok jodi appear ba apply khaina muchungkha hwnkhe borok oro sajakha, September ni 11 tarik phungni 11 ta o borokni je office tongmani Lembucherra o, o office ni address wngkha Joint Director ICAR Research Complex for North Eastern Hilly Region, Tripura Center, Lembucherra, 799210. O office o thangwi norok o interview no ma rinai. Aboni pore borok sakha, jara o job khaina bagwi interest tongo, norok borokni address o thangwi norokni biodata tai nangmani document rokni photocopy o self attested khaiwi borokni office o thangwi joma ma rinai. Aboni pore borok sakha, norokni document rok verify khaimani pore norok jodi o job ni bagwi eligible wngkha hwnkhe norokno mobile ni through twi wngya khe ba email ni through twi interview ni date rok norokno sahorjaknai. Aboni pore borok norokni thani kisa koimung bo tonikha. O koimung wngkha due to COVID-19 pandemic, Tripura o je tabuk situation choli tongo, aboni bagwi COVID-19 regarding je rules and regulation rok, omorok bo norok kisa follow khai thangdi. Interview thangphuru norok mask rok obviously use khaidi, tai logio hand sanitizer rok kisa use khaidi. Tola o borok je post ni twi chakri ongkhorwi phaikha, aboni twi bo details riwi rikha. Post ni mung wngkha Young Professional, tai vacancy ongkhorwi phaikha kaisa. O post je project ni under o ongkhorwi phaikha, o project ni mung wngkha Research and Capacity Building Program for Promotion of Groundnut in Tripura. O project ni under o no o post ba o chakri ongkhorwi phaikha. Qualification o borok swikha MSc in Agronomy wngya khe ba MSc in Soil Science wngna nangnai norok jodi o job no khaina muchung khe. Aboni logi 6 month ni work experience bo sankha norok jodi same field o agi kam khaijak rok tongkhe. Takhuk tei bukhuk song, o chakri permanent chakri ni under o khopjakya. Omo kaisa project based chakri si, kaisa contractually chakri, aboni bagwi borok oro duration ni bo mention khai rikha. O chakri ni duration depend khainai project ni budget ni uporo. Project ni budget tongsak norok o chakri no khai mano. Hai phano borok o jaga kaisa date riwi rikha, o date wngkha 2021 ni March ni 31st jora norok o job no khai. Aboni pore age limit o borok sakha minimum 21 years tai maximum 41 years, aboni logi norokno age relaxation rok bo rijaknai. Salary ni kogo borok sakha 15,000 per month fixed salary norokno rijaknai. Aboni pore takhuk tei bukhuk song, borok sakha norok jodi o chakri ni twi kunu confusion ba doubt tongkha hwnkhe borokni je official website tongmani www.tripuraicar.nic.in o thangwi norok waisa visit khaiwi naiphai mano. Hwnkhe tinini bagwi aswkno takhuk tei bukhuk song, chwng tini chini o chikonsa video o Tripura ni twi ongkhorwi phaimani kaisa chakri ni khobor, omo ongkhorwi phaikha Indian Council of Agriculture Research Lembucherra office ni twi. Oboni twi chwng tini kisa chini video o details rok nailaikha. Norok jodi ani video no chajagwi tongkhai ba ani channel no subscribe khai narwkdi. Omo haino teibo nangmani video rokno mana bagwi tai norokni bagwi ang Kokborok bai swnamwi twi phaimani o video ni bagwi ani video no norok kisa kosto khai like bo riwi ridi. Hwnkhe malaiano next video o omo hai kheno teibo nangmani information rok twiwi. Khulumkha jotono no, Jai Hind.